Presentación. Aymara arutaki. Gramática de la lengua aymara. Jumanakakwa utjapxsmawa aka panka uñst'ayañataki. Esta es la primera vez, hermanos, que se muestra este libro que el día de hoy vamos a conocer. Es el Aymara Arutaki, gramática de la lengua aymara. Janiwa yaqhürunakanxa jichhakama akax uñst'asiwayarakiti sañäni. Jichhaw uñjawayañäni, tukt'awayañäni, kunanakas uka taypin ukataya. Por eso son ustedes invitados especiales, cada uno jumanakamaruki awst'anipxaraksma, jilata kullakanaka. Nayasti, a nombre del Concejo Municipal de Chuma, de la provincia Mollejas, purt'aniwayta, mä arunta purt'ayapxsma jumanakaru, kunatixa purt'anipta, kankaski licenciado Franz y taqi khitinakatixa componente ukanakaru. Ukampinsa nanakaxa utjapxituwa mä reconocimiento y también por el Concejo Municipal, ukharusti mä pequeño presente, la cultura mollo, la cultura aymara, aymara y quechua, como provincia Mollejas, apnaqasipta. Ukatwa apaniwayta mä cariño, mä pequeño presente, ist'ayawa licencianakamampi, jilata licenciado Franz Laime, kunatixa jupa jach'añchayasti aka aymara aru, ukhamaraki pankanaksa, jupanakaw licenciadonaka lurt'apxaraki, uka redes sociales uksanakatsa, hermano Franz, ukhamaxa kunkanchayaraki, ukanakas uñjataraki provincia uksanakan. Jinallataq nuqa qhichwa rimaypi qankunaman provincia Mollejas-mantapacha niriykichis ñawpaqman purinanchispaq, junto, ¿no? Necesitanchis uj rimayninchista ñawpaqman apananchispaq. Kunan p'unchaypina libro a nivel de aymara pay reconocishkan, pero qhichwa rimayninchista ñawpaqman apanallanchistaq como buenos bolivianos y como buenos paceños. Nada más, muchas gracias. Así fue el reconocimiento a nuestro hermano Franz, coordinador del Instituto de la Lengua y Cultura Aymara. Wakiwa nayraqata arunt'añäni, jiliri jilanakaru, ukhamaraki sillkiri jilanakaru, khitinakatixa taqinaka akantasipta, yatichirinakaru, khitinakatixa akantasipta, ukhamaraki qhamayunaka, taqpacha jumanakata khitinakatixa akantasipta. Ukhamaraki arunt'añäniwa, yatiqiri masinakaru, khitinakatixa akaru purt'aniwayapta. Jichhüruxa nanakaxa apaniwayaptwa mä chapararu, yatichiri Elías Gutiérrez Huanca ukana yanapt'apampi, chapararuna sutipaxa satarakiwa Suma Qamaña. Jilatanaka, kullakanaka, Qullasuyu markana kasinaka, suyu uraqin, qiwa uraqin kasinaka, taqiniwa ist'asipxañas, khitinakaptas, kawkhana yuriritas, achachilanakasa, suma qamaña jaytawayisti, kawkinkarakisti, ñiq'i phukuta manq'a phaytasiñasti, kawkinkarakisti, ch'uxña quranakampi qullt'asiñasti. Ist'amay, ist'apxamay, aymara aruwa wali ist'asisti, aymaranakaptana wali qamasanitana. Jilatanaka, kullakanaka, jiwaspacha amuyt'asipxañäni. Uñtasiñäni, uñtasiñäni, jakawisawa jani waliru purirjamaki. Willkatata, jaqsimama, Pachamama, ch'amanakamaya churanipxita. Suma jakasipxañanakaxataki. Kunas juchanakansa ist'asiski, kuna janiw waynakasa markasaru jak'achasiski. Taqini aruskipt'asipxañäni, taqini amuyt'apxañäni. Khaya suyu markankirinakaxa 7 samin wiphalay jarkt'asipki. Qurawas qurawt'asisa, pututus putut'asisa, khitïtansa, suyu arxatiritanwa, purt'aniptanwa, jayra q'aranakaru t'isksiñataki, arsuwisampi, ch'ikhi amuyumpi, markasaru jach'aru irpañataki. Kiwa tukt'ayañataki, wakisiwa jiwasan thakisarjama qillqt'aña. Aymara aruxa salla phuqhatampiwa qillqasi. Jallalla aymara aru. Jallalla. Jallalla jach'a yatiqaña uta, Mariscal Santa Cruz Calahumana. Jallalla. Pay suma. Taqinitakisa aski urukïpanaya. Me voy a referir a algunos puntos principales de la construcción de nuestra gramática aymara, nuestra gramática referencial normativa. El año 2002 llegamos a construir, bajo la conducción del doctor Félix Laime Pairumani, la primera gramática para maestros de educación intercultural bilingüe, que hasta ahora nos está acompañando como un documento de trabajo en las unidades educativas junto con niñas y niños y padres de familia. En 2002, el mismo doctor Laime publica el Aymara Arukirwa, un diccionario escrito en aymara, palabra aymara, descrito y explicado también en aymara. Esa fue una de las primeras, de los trabajos muy importantes en el desarrollo escrito del aymara. Damos más otros pasos importantes, como la publicación del Aymara Aru Thakinchawi, que esta vez ya no son personas concretas, sino como Estado, como Ministerio de Educación, junto a las organizaciones sociales, como fue, como sigue siendo el Consejo Educativo Aymara, publicamos el Aymara Aru Thakinchawi, que es la gramática aymara escrita íntegramente en aymara, donde muchos de ustedes han debido participar en reuniones de consensos y todo aquello. Y seguidamente, el 2017 se publica el texto de sistematización de escritura aymara, elisiones y recuperaciones vocálicas, cerrando fin o poniendo fin al debate sobre las discusiones de cómo se debe escribir aymara. ¿Se va a escribir tal como hablamos o si no, tal como escribimos? ¿Cómo se escribe? ¿Cómo es la lengua en su forma oral, en su forma escrita? Con eso cierro el capítulo de las discusiones de las elisiones, las no elisiones en aymara se refiere, y justamente bajo la dirección de nuestro hermano Juan Carvajal Carvajal, que en este momento no está presente debido a su estado de salud muy delicado. Y desde la creación del IPELC y la creación del ILCNA, publicamos el Qama Aruqirwa, el diccionario oficial del aymara escrito también en aymara. Fue esto en la gestión de la hermana Gloria Huanca Callizaya. Y hoy tenemos la dicha y el honor de recibir y presentar Aymara Arutaki, que ya se ha referido nuestro jilata Franz. Jallalla Aymara Aru. Jallalla Aymara Marka. Nuestra gramática aymara está dividido en cuatro partes. Ahí tenemos la primera parte del capítulo 1 que dice la introducción, qalltawi. Seguidamente tenemos capítulo 2, la fonología. Y luego tenemos capítulo 3, que es la morfología. La lengua aymara es como las matemáticas. Cuando vas sumando más sufijos, va cambiando el significado de la palabra. Por eso se llama sufijante. Luego tenemos como capítulo 4, que es la sintaxis. Jaykipani, jilanaka, kullakanaka. Aymar aruta yatxatirinaka, jilata Huanca, ukhamaraki tata Torrejón, amtayiri, ukhamaraki mama Mirta, ch'amanchiri, tata Franz, kunkachiri, taqinanakay tata jilata, ukhamaraki purt'aninakaxa, uksata, aksata, khurinsa, akansa, amuyunakasa, amtanakasa, ajayusa, phururiski, ukhamaraki qamasasa millp'askaraki, kunataki, wawanakas layku, aychinakas layku, arusa layku, qamawisa layku, sarnaqawisa layku, ukhamimpanti, mä jisk'a pankasa, jach'a pankasa uñstixa, mä panqarjamir k'ajatatix. Khitinakatak, jiwasanakatak. Ukhamimpanwa, jallallataraki, sumata, sumata, thakhinchasa, kunkachasa, uksaru, aksaru uñtasa, qhiparu amuyt'asa, nayraru chaqtasa, sarantayaskakiñäni arunakasa. Nayraqataxa ist'añampi, ukxaruxa arsuñampi. 500 mara jila, janiw ullillaskarkañas wakiskanti. Ist'añampi arsuñampi, miratatakiskan. Jichhaxa, ukxaruxa yapxatkaraktanwa, ulliñampi, qillqañampi. Ukhamatxa, pusichatax, ukarjama jichhaxa ch'amanchañäni, uksan taqi chaqana, kawksanxa, lirqa tuqita, araq tuqita, jalanta tuqita, aynas tuqita, purt'anitäkaptaxa, kunt'asarxa, ukhamraki ch'amanchañäni. Jallalla aymar arusa. Aymar markachirinaka, ukhamaraki irptirinaka, taqini kullakanaka, jilatanaka, sañäni, kawki irnaqäwinakansa purt'antana, jumanakaru mä arunta, y jach'a qhumanta jumanakaru munata jilata. Aski urukipa. Aski urukipa. Khititi arxayuptan, mä juk'ampis yaqhipax armaskpachasnawa, nan sutixa Lucio Torrejón, Consejo Educativo Naya Yuriria, ¿no? Fundadores, señor. Entonces, ukawa anchhita luräwinaka, saräwinaka, aymar markasan arsuwinakax chhaqtaski juk'at juk'at, pero ukaw llakiskaña. Pero maysala kusichirakituwa, hermano Franz, jichhaw uñacht'ayi, na primer tantachäwir purt'anita, chiqas uñacht'ayitu mä panka. Aka pankaxa wakisiwa, jumanakas uñakipt'apxam, kunampi ch'amayt'snaxa, si askïchixa, sarantapxañäni aka pankampi, yatichäwinakampi, arst'añ faltiwa, si sayanxa ch'usakiw anuki, kawkïripï kunamp sartañatak ch'amañt'añatak, nasakiwa, askiwa, aka luräwinaka. Wata jilata Franz, jumar jallallt'smawa, aka Instituto de Lengua Cultura irptaskaki, juk'amp ch'amani, ukhamaraki khitinakat yanapt'apta, jumanakas ukhamaraki taqini. Italiano, hermano Román, taqpachaniru achikt'asiyapxi. Jallalla aymara marka. Walikiwa, askiwa, kunjamatixa jichhüru jikxatastan y aka panka ñist'ayaskistu. Nayrapachanakaxa, aymarat arusitan, pero jani yäqatäkän, jani panka qillqat utjkän. Pero jichhaxa pankaxa utjiwa yäqañatak. Y a los que han escrito también, aka khitinakas qillqt'apxaran ukanakas, ¿no? Wakisiw jallallt'añarakchikas. Ukhamat juk'ampi ch'amacht'asiñäni, jallalla aymaranaka. Jilatanaka, kullakanaka, jichhürusa suma kusisita uñjasta, tatalito, jilaxa, nayrapacha akham sarnaqapxiriyätxa, aymaran parlt'asisa, aymar uñt'ayasa, ukhamaw sarnaqapxayät, ukhamaw jilatanaka, sarnaqapxayät. Jallalla aymara kullakanaka. Aski urukipanaya taqpachani, taqi kullakanaka, jilatanaka, khitinakas akan jikxatasna. Yuspagara, jilata. jilata Franz Lainez, jumar nanakaru akar jutayapista, waliki. Jichhürux nayax jayqatas wali suma, kusisita, uka panka gramática aymara uñchayapistu, aka pankaxa waliniwa yatichañataki, yatiqañataki, aka jach'a utanakana, Escuela Superior de Formación de Maestro Aymar Lagra, uka utanakana, unidades educativas, ukhamaraki, nayraxa abuelonakaxa, tatanakaxa parlirinwa aymarax, jichhaxa waynanakas yaqhani mä juk'it armastanwa, jisk'a wawanakaxa, lulunakaxa, jisk'itanakaxa, igual armastanwa, uka pankanakaxa wali mä aporte Boliviatakiwa, wali nayrar sarantaskakim, dice Franz Lainez, aka pankanakan qillqasina. Ukhama jallalla Aymar Lagra. Walikiwa, jilanaka, kullakanaka, taqpachaniru, aymar marka, jumanakaru arunt'asiñäni, mä aski urupan taqpach jilanaka, kullakanaka. Jichhüru uksana chiqpachasa wali suma akham mä presentación lurawayi, akham mä libro, Ministerio de Educación uka tuqitsa, jupax kunjamsa aka Instituto Nacional de Lengua Aymara tuqina. Ch'amañcht'atätaw jilata, nayraqatas sarantaskaki, ¿no? Chiqpachasa aymaraxa, aymar lagraxa, wali suma jiwasakixa, wali ch'amampi nayraqatas sarantañasawa. Ukat mä jichhüru uksanxa jumanakaru arunt'apxsma, jiwaspuraxa ch'amañcht'asiñasaw jilanaka, kullakanaka. Ukhamax qawqharinakampi chiqpachasa jallalla aymar marka. Ukhamax jilanaka, kullakanaka. Jilata kullakanaka, a ver, hoy nos hemos reunido para lanzar la gramática aymara, Aymar Aruthaki. Ahora nos toca a los educadores, a los profesionales, a los estudiantes, a las autoridades originarias, a difundir, a aplicar, sugerir y siguiente año, Dios mediante, la Pachamama, estemos lanzando otra gramática, pero ya mejorada. Una pista, señorita, ya quedó. Ukhamawa, jichhüruxa aymar markataki wali jach'a uruwa, kunatixa aymar arusaxa juk'ampi juk'ampi ch'amañchatawa qillqaswatita. Ukhamawa, jallallt'akiñäni Instituto de Lengua y Cultura de la Nación Aymara irpiri jilata Franz Lainez, jupasa nayraru jach'añchaskarakiwa aka wali suma uta, kunatixa uksanxa iraqataskiwa qillqa tuqita, aru tuqita, waynanakaru, jisk'a lalanakaru, taqiniru ch'amañchañataki. Ukhamawa, jichhürusti wali jach'a uru jiwasa aymar markataki. Ukhamasti, jallallakipan taqinitaki, nayampisti yaqha ukamapuni. Jilata Franz, ch'amampi, qamasampi, Instituto de la Lengua y Cultura de la Nación Aymara irptaskakima, sartayaskakima, ukhamaraki khitinakasa markatak estera uksana, jilata kullakanaka, taqpachani, jallalla aymar marka.